Sangti phurjot pen methang ahemtun along kachelang. Johnson and Johnson baby powder aphan international ahithi along kedin. Bang kethom non tribal MAC atum kachenep advocate atum aphong aphong ta hearing along chevangvedet. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Hamren Rongnihang arat sangti chophurchot pen osomar aphan lo kapacharli. Alanglitum kabor-i thek apot chorovek nangji. Labangso amohor lake lakha sirkep Amreng constituency arlo Rongnihang asor. Tangte alanglitum dong akhok suding nangkateroi pen kevang konat koson adim alonglo kerap-ikpo. Lapu oso chebaking sangti anghor pen la aphrangsi kevang ilitum angjir aphan ingkingso sema. Alanglitum kachoboche kangching kecho kejun osomar atum aphan kachelana pen chenglok kenangsot kaprek kaprek amo along sangti kachophur pensi alanglitum kachelana bom theklong. Ningduk meme atheke oso bihek chebaking angbong lapu sangti anghor pen tovarpi along an nangkapali lake ilitum angbong chejinso meme kalima. Katoradet arat atum ani-om ajoine arni arve thekdun longle. Bonta ri hongni kachoklem kabor-i anam pen kecho helo kethenei adhorom lo. Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun atengke arnisi nini pen ansi ihum sangti longji. Sangti kachoroi lake, Manipur alongsi choroi bomlo, lapen nelitum kachoroi lake arnisi pen kiphur pen keroi an, arnisi pen, ihum longlok ta bi mate ihum longledet ta bi mat nini pen ate ihum ke longlo, lasi nelitum la, rengvar sai ta kachelong lekthe pen amatsi nelitum ke labangso asai abang kachoklem nangkoklo jo, amat, Amreng thang pen la Manipur alom lam pensi nelitum pen, sangti haihui, choroi bom. Ahok, bonta Rongnihang ahavar aphan mesen atovar nonpu anta sorkar ahin pen kelangle ajok chojor cholang avaikang aphan katikuk abang dokoklo. Rong nasi tame tovar nasi lili pen ajok seme la nyana Rongnihang arat seme itu kisung dolo lapen tovar kami pen ajok seme chojor cholang seme, sisak chet lo. Pinpur me atheke barla ningkreng atovar mate gari motor chelengphun avarsai le halaso arong aphan sorkar ahin pen avarsai pipon asonte mesenji pu Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Phre niphai kresirkep arni Diphu Judicial Court along kedamtang 2018 aningkan song 24 sose pen bang kethom non tribal MAC atum lamhoi kepi pen alanglitum pen kachenep advocate atum aphong aphong hearing kapedo along chetongdundedet. Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan a advocate Diphu Judicial Court along kevang un-edet lapen Bokajan SDO pen election officer Bokajan atum Karbi Anglong Autonomous Council election voter list kevan kechokche ajok cross examination en un-edet. Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan, MAC Mukut Mahanta, MAC Pawan Kumar Roy atum aphan lamhoi mate petitioner kepidam abangphu Pranjal Kro, Chandro Teron lapen Dhan Dera atum pen bang kethom inglong aso kalidet aphan kedamtang MAC nomination ke-file ahut Diphu Judicial Court along Karbi Anglong Autonomous Council election kethur ajakong ave pusi Guwahati High Court along lamhoi pen aphoi aphoi hearing aphan hangpon bomsi Phre niphai 17 arni lethot tame cross examination aphan hangpon thulo. Bonta cross examination aphan kehangpon ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan a advocate apo keso pu angthek chepaklang pen court along vang un-elo pu kedo epak pen Diphu Judicial Court along nangpalesi Bokajan SDO pen election officer Bokajan atum Karbi Anglong Autonomous Council election 2017 voter list Diphu Judicial Court along kipi document adim Bokajan SDO pen 2014 MLA voter list kevan rong ajok cross examination aphan puthot Phaikuni 17, 2019 arnisi pedopon thuji. Lapen kangsai abangphu mate judge lapen 24 plus atum kachenep advocate atum tame lapuson arni kepavat bom ke chokchelo pusi pherangke athengno advocate Manas Sarania, Arkoi Ingti Kathar lapen Sarlongki Ingti atum pen nangpachinidun. To polling station a voter list abang 2014 apot abang vanrong lapen MLA election a voter list vanrong. Lapen a page ta first page an vanrong, second page, third page abang vanvedet. Lapen kenangji abang ke sita a voter list ke council election a voter list si kenangji lapen 2017 si kenangji. Lalo ison ke. Lapusi halatum lang peme un-edetlo, lang peme henodaklo, lapen ke hala alanglitum hala keche a MAC bang kethom atum, a advocate atum Guwahati pensi kevangvang, High Court advocate arokom halatum vangvedet, application si nanglodun rong pu, apo sodet pusi kepu pu. Lamasi sodet pulote ilitum a advocate atum ta so seta pilo pu ke punodaklo. Keso pulote lamasi alanglitum ilitum advocate atum ta kroidun nangkoklo. Lahelo amatsi cross examine longledetlo. Lapu je. Alamthe ke lahelo la ilitum anatthu pen le ke-un-e kali. Hala bang anatthu abangsi ke-un-e. Hala SDO Bokajan alangli lapen hala election officer Bokajan alanglitum hala voter list kevan pememe apotlo lapen eson abang ke hala Mohonto lapen Phukon atum a advocate atum keso pukok pen ajok nangkedun un-e pen ajoksi pini ke cross examination un-edet. Lasi ako peprapjin nangji pulo, ilitum advocate abang ke je November 2 ke-3 atarik le dothudet nang pulo, amat alanglitum pulo, o lapu ke kali ne, nepo keso ko-an ajir kedingji ne pu thekthe pu amatsi, to tangte pu amatsi, mo November 16 arni si ako ke-fix thu. Lahelo je alam abang ke pini ke. Johnson and Johnson baby powder kenam pen nangli somar abang parore aphrang matha pametha. Johnson and Johnson baby powder aphan pirthe adang along chethangthup aphi pini labangso a powder aphan kopi koson ajaine lo kachiri thu nangkok. Johnson and Johnson baby powder helo okpran klim somar aphan kachemadan nailo pu ajoine pen maduta ning kachethe pen kenam ko-an lone. Bonta Johnson and Johnson baby powder kirim ajoine pen nangli somar aphan cancer akeso long-iklok tahai. Labangso akeso kelongji angring klangdet pen pirthe adang ahithi along anta kachethan phrai angbong ning aphon isi dokoklo. Pinpur me atheke Johnson and Johnson America along bangso company ajak dingklui pen kaprek kaprek adim along beha chatai along kevang apor maduta chini. Nangli neli somar aphan bangso powder batai pharo kamatha pen le osomar abang vit-iknon. Rat ahong klam along ajak dingklui pen kevang Johnson and Johnson baby powder aphan bang 15,000 sose armu America along lamhoi pitanglo. Laso along bong 33,000 abong company arideng along voidetlo pusi Karbi Anglong Live pen birta ripdunlong. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang Phre niphai 19 adap porphai 10 apor, lakha 24 Deopani MAC constituency angkang apharman Santipur pen Khakhara jan an Sankalpa Yatra akeng pen kedam asai kedeng. Det apo Mahatma Gandhi amahang kethek ningkan 150 kechok amen pen Mahatma Gandhi a-ot mate keklem kedam ason pachetongdunsi losini saideng. Laso aphi malomso apor rat amei pamanpon along Deopani MAC Mukut Mahanta pen kachepahemphu amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dr. Numal Momin, EM Bidya Sing Engleng, lapen EM, MAC atum chetongdun. Mei along alohi sarpo chopha alohi atum pen Sankalpa Yatra lapen Mahatma Gandhi kemang akam amang kaheman lapen plastic ahormu kepavir nangji alam aputhaksi chethan cheparepon. Mahatma গান্ধী জীৱনৰ চমু বিৱৰণ এই ৰথতে হোজাই আহিছে, নিশ্চয় আপোনালোকে শুনিছে। মহাত্মা গান্ধী এজন সহজ সৰল ব্যক্তি। অকল সহজ সৰল বুলিয়েই নহয়, তেওঁ বৰ ধাৰ্মিক মানুহ। মহাত্মা গান্ধী ডাঙৰীয়াক তেখেতৰ 150 বছৰ জন্ম দিৱসত আমি নিজে থকা ঘৰখনৰ লেতেৰাকে থাকিবলৈ আমি ভাল নাপাওঁ। ভাল পাই জানো লেতেৰাকে থাকিবলৈ কোনোবাই? আমি ভালকে চাফা কৰি পাওঁ। আমাৰ গাঁওখন চাফা হৈ থাকিলে আমি ভাল লাগে। Bang 300 sose armu chetongdunsi ardi pidun. Lason thakthaksi halapu lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang apharman anerlo porphai 1 apor pen Sankalpa Yatra damdet pen Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along rat amei padopon. Bokajan Block Mandal Chunbang Lakhiram Rongpi pen kachepahemphu amei along alohi kapachini lapen mei kepha athepi alam EM Jagat Sing Engti pensi thanponlo. Lamthe kethan apor ahut ex MLA Bidya Sing Engleng pen EM Rupsing Teron atum banghini Mahatma Gandhi mate Sankalpa Yatra alam kethanji alar APHLC ameiphu J.I. Kathar alam thansi rat angno penang pachethangponlo. Halapu BJP atum keklem kedam alam amukha abang kethan tengnedetsi laso Sankalpa Yatra rally abangke retired IAS J.I. Kathar aphansi ansose anong pangtui thuronglo. Laso ajok J.I. Kathar aphan komatma pu penang atum kelang kangtung atum ta dolo. Laso ateng pulote J.I. Kathar mate APHLC atum amethang klem nangnepin pen kevangji MAC kilik aphan tovar kethopipon asonsi mandetlo. Borjan angkang Hidipi lakha 1 Kania Bey arong kedam atovar sarpimar thurpaksi nonpu anta tovar cheselam ponbomlang. Kedamtang Phre achiklo niphai 15 arni pen Borjan angkang Hidipi lakha 1 Kania Bey arong kedam atovar Phre niphai 19 arni anta sarpimar thurpaksi bangso atovar cheselam ponbomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom BJP asorkar nonputa netum ahavar arat aphan nangkelangledet ajok mate paipateng a-TV nangkapinchong ajok pini bang 253 asarpimar thurpaksi kedam kevang mesen nangji pu chemathasi tovar setame cheselam nangkoklo. Borjan Hidipi angkang Moiso Killing pen kachehelo kilometer 3 anbak doji lakha 1 Kania Bey arong an kapaleji aphan sarpimar thurpak pen tovar kasemar pini anke ni 5 kechok thulo. Setame madu arleng kethe ta pini arni anta nangkelang chari abang ave puta hadak arat pen nangchethandun. Labangso atovar ha kedamtang Congress kacharibom ahut kilometer 3 adim kilometer 2 an repairing aphan vanglo. Setame kaselam abang contractor kechokche ajoine kilometer 1 anta ave kaselam lapen kaselam ta selam pameme ajok chiklo ejon ta chelenglong pamekake ako heno lap puta chethan rinti. Bangso atovar rong 30 sose arat si kacheleng nang. School kedun a-osomar pen chenglok keso ke-un-e barikha ahut ke gari motor kacheleng ke aphi alamlo. Monit atum akeng pen kedam kevang anta kasiksak akele lithupiklo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asorkar prapjin pen bangso atovar nangselam piponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM, EM atum aphan rong 30 sose kacheleng arat atum tovar cholang pen ning chepaningdinglo pusi nangchethandun. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.